Bonzour, azordi, ti zistwar ki mo pou rakont zot, se Rann zot zanfan fier de zot. Proverb 17:6 dir nou, bann paran fer fierte zot zanfan. Bann paran ki pe ekout mwa, ou bizin rapel ki ou lintegrite pou ena konsekans dan zot lavi ek dan lavi zot bann zanfan. Inpe lontan, dan Lalmagn, ti ena enn ti garson Zwif ki ti bien admir so papa. Papa la ti grandi so fami avek Latora ek so lafwa. Sak semenn, papa la ti pe amenn zot tou dan sinagog. Ler garson la ti ena 10 an, fami la inn bizin al viv dan enn lot landrwa, ek zot ti al dan enn lot lavil kot pa ti ena sinagog. Tou bann bourzwa lavil ti pe al dan legliz literyenn, sel legliz dan sa lavil la. Enn zour, garson la so papa inn dir ki zot pou vinn literyen. Akoz sa ti pou enn bon zafer pou zot lavi. Sa moman la ti bien mark leker garson la. Li ti ankoler ar so papa, ek pli tar li'nn desid pou al Langleter pou kontign so bann letid. Li ti pe pas so bann lazourne dan British Museum, kot li ti pe pans enn nouvo lord sosial ek mazinn enn nouvo stil politik ki pli tar ti pou kre lamizer ek soufrans pou enn ta dimoun. So filozofi ti pou vinn manier panse laplipar gouvernman lor nou later. Sa garson la ti apel Karl Marx, limem fondater kominism. Nou zistwar ti'nn afekte akoz enn papa ki'nn vann so bann prinsip pou enn benefis tanporer. Bann paran ki pe ekout mwa, viv an lintegrite divan zot zanfan e pa pou ena nanye ki pou kav fer zot per. Zot lavi bizin kouma enn liv ouver ki zot zanfan kav lir san ki li gagn enn move panse. Met anplas bann valer ki zot pou kapav aplike dan sak laspe zot lavi. Wi, zot toulede imin e parfwa zot pou bizin debat dan bann sitiasion kot zot pou oblize fer enn swa ant seki zot anvi fer ek seki zot bizin fer. Me mars ar Bondie, lame dan lame, protez zot lintegrite kout ke kout. Lerla zot pou trouve ki sak fwa zot pou kapav fer swa ki bizin. Bondie pou ed zot vinn bann bon papa pou zot fami, pou montre zot bann zanfan bon sime. Ek lerla, zot pou enn fierte pou zot bann zanfan. Bondie beni zot. A biento. Si zot anvi dekouver plis lor seri Enn zour, enn zistwar, al lor sit www.365histoire.com. Mo bann kamarad, zot santi zot ankouraze par sa video la? Ena ankor boukou zoli zistwar baze lor bann fe reel lor mo sit web ki bien aksesib. Ena osi sink liv 365 istwar ki disponib lor papie ou an dizital. Pa tarde, pas zot komann zordi mem, livrezon a domisil san okenn traka. Si zot ena kestion, ekrir mwa lor contact@365histoire.com. A biento.